Loron di'ak ba maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM. Hamutuk ho ha'u Padre Ângelo Salsinha, iha tópiku, iha epizódiu 654, 55. Ho tópiku Ita-nia fiar mak sai ita-nia kultura. Ba maluk telespetadores no maluk sira hotu-hotu, ita foin semana sela ho vizita Amu Papa ninia mai ita-nia rai doben Timor-Leste, ho tópiku Ita-nia fiar mak sai ita-nia kultura. Fiar ida ne'ebé mak ita hotu-hotu kuda iha ita-nia sosiedade, iha ita-nia família, no ita-nia rai doben ida-ne'e. Fiar ne'e hatudu iha ita ninia konfiansa, sé mak sai ita-nia fundamentu iha situasaun sira difisil ita-nia vida no ita-nia moris, ita fó resposta ba Maromak nia domin, Maromak nia laran-luak, iha akontesimentu sira vida. Fiar ne'e resposta ida sin ba Maromak. Sin iha ita ninia peregrinasaun moris ba akontesimentu sira sosiedade ninian, ba problema sira mundu ninian, ita hatán sin. Tanba ne'e, sin ida-ne'e tenke hatán ho konviksaun, ho resposta, hanesan Abraão hatán ba Maromak hodi saran nia oan Isaac. Hanesan na'in-feto saran nia an ba Maromak hodi dehan ata oan maka ne'e halo tuir Ita-Boot nia hakarak. Hanesan Moisés no profeta sira. Hanesan Jesus Kristu ne'ebé terus, mate no moris hi'as to'o iha krús tutun, ha'u Aman ba ita liman, ha'u saran, ha'u klamar, buat hotu tuir loos ona. Tanba ne'e, fiar ida-ne'e, resposta ida-ne'e tenke sai ita ida-idak ninia kultura. Kultura de servisu, kultura pensamentu, kultura buka desizaun sira hotu-hotu, solusaun sira hotu-hotu, ho dignu, ho responsabilidade, hodi la'o nu'udar Maromak oan. Tanba ne'e, ita-nia problema, ita-nia fiar mak ida-ne'e. Ita fiar iha sé? Se Jesus Kristu mak ita-nia Na'i, nia be terus, mate no moris hi'as tanba ita, enkarna tama iha umanidade. Se nia mak ita-nia Mesias, nia mak ita-nia Salvadór, nia mak ita-nia forsa no kbiit, iha nia mak ita hetan resposta iha mundu foun, sosiedade foun ida ne'ebé nia kria, nia harii. Sosiedade ida ne'ebé tau matan liuliu ba ema sira ne'ebé kbiit-laek iha sosiedade. Sosiedade ida ne'ebé tau matan hatudu ba sira ne'ebé fraku iha sosiedade. Kiak liu, mukit, hamlaha iha sosiedade. I tanba ne'e Jesus Kristu harii sosiedade foun ida ne'ebé solidáriu ho nia rasik, nia terus, mate, nia rasik moris hi'as tanba ita, atu ita la sai inimigu ba malu. Ita la hatún malu, ita la inveja malu. Halo buat hotu-hotu, halo ho domin, labele halo ho interese. Tanba interese hirak ne'e sempre lori ita ba limitasaun, ba derrota, ba inserteza, ba mate, ba ida ne'ebé la sai solusaun ne'ebé solok, hanesan Kristu saran nia an tomak, hanesan bibi-atan, hanesan bibi ida ne'ebé la meek. I Kristu ida-ne'e halo fiar ida-ne'e sai ita-nia kultura, katak la'ós tan ita mak moris, maibé Kristu mak moris iha ita. Kristu mak hamutuk ho Kristu mak ita fó resposta ne'ebé dignu no ksolok. Hatán sin, ha'u rasik hatán sin iha akontesimentu sira ho ksolok. Atu nune'e ha'u sai ilas Maromak nian. Tanba ne'e, Kristu mak ita-nia moris, iha Kristu mak ita koko plenitude ne'ebé nakonu. Kristu mak Adão foun, Adão ida ne'ebé hatudu ho ninia fiar iha Espíritu, fonte da vida, ne'ebé la hotu lori ema hotu-hotu, kultura, lian no ema hotu-hotu ba divinidade, ba moris ida rohan-laek. I Adão tuan, sosiedade tuan mak ida ne'ebé? Sosiedade ida ne'ebé nakonu ho frajilidade, frajilidade umana. Sosiedade ne'ebé harii de'it husi rai, fila fali ba rai. Sosiedade ne'ebé frájil, esplorasaun, kondenadu, ne'ebé la kontente ho buat ne'ebé iha, la asume responsabilidade. Sosiedade ne'ebé marjinaliza nia ema seluk ba nia interese, ba nia di'ak, ba ema, la'ós ba bem komún, ba justisa. Tanba ne'e sosiedade ida ne'ebé Kristu harii, sosiedade ida ne'ebé nakonu ho bensaun, ho grasa, ema hotu-hotu mesak maun-alin, ema hotu-hotu fó liman ba malu, sai imajen, sai ilas Maromak nian. Sosiedade ne'ebé harii iha komuñaun ne'ebé loloos, justisa no domin, i rekonsiliasaun, pás no domin, i hotu-hotu partilla ba bem komún, ba prosperidade, ba unidade no solidariedade ida ne'ebé nakonu ho grasa, ho bensaun no domin. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu.